Naing Roma hula-hula nami. Alani penung nga mga radi hamilaho manomu raja ni hula-hulai. Bay damang ma godang pano muna ngoni.
asu tu bolon alang saha tu parometa tu bagasta asa tu harus pirpok ki bal pasaloma pirto dinena kotor parometa baca tami matohamu sohon lopa inupon at situyo uhut mamir matodi dos marohama sadamamu bagas taon ala borhat nama ko ang sirang nasyak kami magpatakanin baru mau jadi ikson omas ako na studio so na pardolo sa idioma pasariamu su idioma pamerengamu tu juluanon asima daw kanito atta basa ang giya ma gawi rumah tangga da bahagia gabi meranak marboru babutuma mar na dua sa ninang mar si madua jadi matutu oras men bayan inong jadi molotung pe holak kasu to bolo na utusan nong sudema na hamarangya teh gabi majalah horas iya bagia kokompak mak baik kamu mang udut kamu mak matutu amin firma poki baul pasalongan firma to di anak dok parumain sai lujuma nang pangomoan Matutu. matutu oh matutu oke horas meta ayo asa mulai kita buara jani boru nami dos mata hita Gabi tulang. mau lihat ma atau ngamang batara guru Gabi mang gabi. ning ming damang mo jamang taga dingbe atong asa jolo mulai kami nalahu mabua tuan godang nami jumolo ma alulo damang tuamat tadi bata situdu sadai mau lihat aduh damang ma tu sahalan yak kadabang daw pung tartu mobil paparan yo kunami to ganeng kuda mau lihat las aduh damang ma tuaka amat raja atau daripada raja nama gue mau lihat ma abang pakde nami amang soloan mardaken na tonggulung bira dono kondisi torok jong hami di sopo parno konami tu ganeng gola maria ria kuhut marudo polok bisya lalas ni rohanami dinaung tabba di hami hajol maun marhite na roboru ni rajai boru jahan naung dialap ya nakon nami alani yang perdenami Gabi mang gabi.
marhite uning ngami mga dua dito mat di bata di sopan nami alamar mula rin na songo godang marujung songo tali asa tungulay kami ulon nabi na buak to ni godang nami beda mang ma godang mula-mula Ati mamang namalo nami, amang namalo asatung, kusop bahami, amat tadi bata. Marhita Yesus Kristus, kusop bahami akar rajan istua horop, kusop bahami hami namar dongat tubuh doh rajan pemurun nami. Anggiat tung marhitei, dinamamit hami mama sumatong amat tadi bata, asatiur maulane on song matani rebisar, rodang metong song matani bulan, tio masong matani aek. Ditar songo kurang digala ulom namion ditupak amat tanah siat dibatai. Wema atau nggak satu musuh pahami raja ini dulu bae namang godang sopa-sopa. Mamang pade nami gabe mang gabe dilas ni roha nami ditongan ni mga jana dinang ro paromain nami tubagas nami takas dotong pabotohon nami tu silio na tolok turaja na mabuhe tahat tuliak portibi dilas ni roha nami ditabani paromain nami asanggia tang yang nami nasa urdo sa tortoran da sida tu dulu tutoruan las marhite tang yang namion nang lihat tonon nami anak nami paromen nami marhite hata liaton dina mamita mit tung mamaso mamateri bata asa tu wala la si koro bala sida di purbatua tu buana anak tu boru mana anak paroman nami tong dongan nasida mai saur matua atau nga satu liat horas liat gabe tu julono di peparan punami si raja nahor saat tu gana golan rap doh buruna baik damang ma godang liat liati mga liat itu dua garis sumaho inang pajulu sun
Naik ko pasikobor di sipitu godang, di godang hasuhuton. Atong, dinamarlas ni roa kami, binang saurdo sa turtorak kami tarlumuwi para po namin tuwan ng gula. Sa tunggok, pangiduan namin to amat tadi bata, marhiti uning-uning kami. Atong bedamang godang simunang-munang, godang sabi-sabi, godang sapur marmeme, las padumo tu godang situ-tiu, do tasatani. Bedamang